Belli, tuolta tuleme takaisin... Team Decade. Oleme takaisin siis FIFA Ultimate Teamis. See on siis juba selle seeria teine episood, juba teine episood. Ja selles episoodis mängime läbi siis Division 9. No Division 9 oli juba siuke nibin-nabin, juba hakkas päris raskusi tekitama, et üldse siin kokkuvõttes... Selle 10 mängu kokkuvõttes tiitel võita. Kuna vastased loomulikult lähevad ju aina tugevamaks, nagu näha siin väga ilus värav Aleksandr Songi poolt, paneme talle keebiga selga. Ikkagi tegemist siis FC Barcelona mängijaga. Ja noh, see ei olnud Songi ainuke värav, mis ta siin lõi. No loomulikult tegemist on ju keebiga vennaga, no miks mitte, kui parem kui Lionel Messi siin juba või Ronaldo või ükste kõik, keda sa võtta tahad. Et see on jumala suva, et tegemist on tegelikult kontrolliva poolikuga, aga no nii kiiresti võib ka joosta, aga ega seal Afrikas nad jooksevad oma pantrite ja ma ei tea, mis kordi ime vidinate eest ära seal kordi metsikus loodeses, aga noh, see on jumala savine, mul Douglas Costa siin võib penalteid sisse, et see küll mul nüüd probleemi ei tohiks tekitada. Ja noh, mis siin see mäng oli ikka päris pingele, sest siin ikka sai ikka nalja sai palju, noh. Läksid algul 2-1 ette, siin lõi 2-2 tagas kota, nagu nägite. Ja siin lõpus, enne lõppu lõi siis ka ära Leandro Damião, et Damião pealt on ikka siin päris palju väravaid veel tulemas. Tegemist on siis minu tiimi parima skooriga. Aga järgmisena võõrustasime siis juba Sotima liiga tiimi. Tal oli siis nagu silver tiim, noh, mul on gold tiim, mul peaks nagu parem olema, noh. Siin algul domineerisin ikka teda päris kõvasti, et sai kiirelt väravki löödud Fabio Borini poolt ja... Aga no mis siin ikka, et tal olid ainukesed võimalused selle, ta kurat lõi ära, kui oli Teemu Kukki reis. Vana pede soomlane, noh, või. Aga no mis ikka, noh, soomlased võivad kõva küll väravaid lüüa. Et see ei tohiks nagu kedagi piirata selles suhtes, et mu muusikasaatel on ka hea väravaid lüüa, et kuradi jah. Besiktas oli tiimi nimeks panna, ma ei tea küll, miks Besiktas on vaja tiimi nimeks panna, kui ehita Sotiliga tiimi. Aga noh, see on enda teha, mis sa sinna paned, sa võid sinna, ma ei tea, Juku ka panna, ega see väga erilist muutust ei tee, et Tomio poolt siit jälle värav, et kohe mängu algul sai kiiresti värav ära löödud. Aga see vend oli ikka tegelikult päris tugev, siin tal ründes ka päris omad võtmed, siin lõi Pinsi lõi 1-1 ja tal olid seal igast mingi Lorente tärgid särgid, kornereid oli suht raske ära hoida. Niimoodi, et ta ei saaks lööki peale teha, aga kahjuks siin tuligi, näed, kornerist tuligi Lorente pära, see, keda ma just enne mainisin, et Lorente endale sellega värava kirja sai ja 2-1 nad ette läksid ja selle seisuga see mäng tegelikult lõppeski, ma ei tea, mis siin replay nii kaua näitab, et see ketas sajab, et võiks nagu kiiremini läbi saada, aga noh, mis on minu oma tehtud, mis me siin ikka ming on. Aga jah, noh, mis siin ikka, lähme edasi, vaatame, kes meil järgmiseks tuleb meil Hispaania liiga tiim. See oli ikka päris raske mängida siin, Soldado oli suhteliselt mängu... Enne pool aega, mis tundub olevat see juba värav. Noh, minu vennad siuksid väravaid väga ei suuda lüüa. Noh, praegu vähemalt ei suuda. Kui mul tuleb ka siuksid vennad, kes varsti hakkavad väravaid lööma, et see veits ajabki ketas, et... Inimesed on siin mõtetult raha raiskanud, et ma ei tea mingit mängu mängida, et ma küll väga mõtet ei näe, miks peaks raha raiskama, et ma ei tea mingi goldback ja erinevaid mängijaid endal ostma, et siin Team Maria lõi 2-0 ära ja... Selle seisuga nad olid suht kindlalt juba võitada ja siin mul oli veel hea värav tuli siit veel Leandro Damião poolt, aga noh, see värav oli kahjuks juba liiga hilja, et siin juba tagasi mängu saada, aga noh, siin ei ole midagi, lähme edasi, vaatame, mis järgmisena tuleb meil suhke väga huvitav tiim, see on vist pooledi nagu, ma ei tea, mingi segatiim oli tal oli nagu sakslastest ja prantslastest kokku pantud, et siin ilus sööt ja tagapeert ole värav. Ja noh, siin juba korra tekis sõike asja, et no ma ei tea, no vendlamist viitsid mängida, no miks seal mitte, no
ma ei julge mängida sinuga! No ma ei tea, mis üks kusekotik ikka teha, no kui sa ei viitsi mängida, siis viitsi, no ise oled siit, no mida sa üldse mängid sellest, kui sa mingi kinni paned mängu. Et, no mis sellest ennast ikka rääkida, räägime sellest FC Uraaliga mängust parem. Siin läksime 2-0 juba ette ära. Ma suht kindlalt juba mõtlesin, et see mäng on minu tehtud, saan 3 punkti kirja ära, aga siin 90. meetil lõi seisuks 1-1 Miroslav Kloose. 90 plus minutil kus juures selles suhtes, et mäng oli kohe läbi saamas, aga noh ei, noh ma ei oska ju kaitsta korrat, ma lasen kohe teise värava veel lüüa, et ma olen nii siit vend. Ma tahan ühte punkti, ma ei taha 3 punkti siit, ei jumala eest, mina 3 punkti ei taha siit, et sellega võite kohe kindel olla, et mina nii palju punkti ei soovi, et ma ei tea siis mida ma sellega ette võtan, noh sellest pole midagi hullu, noh ikka juhtub. Mis võttes juhtub? Ei juhtu siis mitte midagi enne, kui sa kuredi mängima pid. No, ma ei tea, seal ma olin küll nagu tolva jooma, mitte midagi ei suutnud ära teha. Ma ei kujuta ette, kuidas ma seda mängu ei võitnud sealt. Ma ei tea, no mis sellest mängust ikka? Siin tuli väga, väga seksikas värav sellest suhtes, et väga, väga hea lakk oli siin sellest mul. Lihtsalt sai värav kirja, tegemist oli väga, väga tugeva vastasega tegelikult jällegi, kellega ma mängisin, aga see mäng ma näitasin, et oskan kaitses istuda küll ja oma võimalused ära lüüa, nii et tuleb siit suht kindel võit ära. Viimane oli neil oma värav, see kolmas värav juba, nii et selle seisuga see mäng lõpevski. Tuli 3 punkti kirja ära, jäi siin üks mäng veel mängida ja minu meelest ja siin oli väga ilus öök, aga selleks kajuks latti, aga Dagoberto oli õigel kohal ja sai selle palli siis juba sisse suunatud. Aga siin tuli mul veel teine proov juba tuli Massonaga välja sellest. See oli väga ilus juba. See oli ikka väga ilus. Pandi kohe ette sööti ja laks ristikasse ära. Siit Douglas Costa poolt penalti sisse jälle samasse kohta, kus ta eelmise penaltigi lõi. Et see on juba päris mitmes penalt siis Douglas Costa jaoks. Ja selle seisuga me selle tiitli siin võitsime. Aitäh, et vaatsite, pange subscribe, like ja olge mõnus, et näeme juba peagi.